"Al-ulama'u ummati," ureuëng bak ujong zameun nyang na neubi iéleumé Allah lé Allah Taala, iéleumé agama, kan nabi, lagée memang mutu nabi dan ureuëng awai niko. Hok rot sama niko. Hok rot sama, kon droeneuh nyoe nabi dan kon droeneuh nyoe rasul, tukang peuseulamat, tukang jaga dan tukang peurunoe umat. Sesudah Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam diangkat oleh Allah bak teumpat nyang na angkat, 571 thon kosong teungku. Hana ureuëng bimbing, hana ureuëng jaga. Pakon? Karena adalah syariat berakhir dengan berakhir adalah Rasul itu sendiri. Maka karena nyan siminggu, sibuleuen, sithon, tergeserlah bacut demi bacut, bacut demi bacut, dari Allah sebagai Khalik, dari Nabi Isa sebagai Abdillah, menjadilah yang bahwa Nabi Isa jeuet keu aneuëk dan menjadilah Nabi Isa jeuet keu Tuhan. Nyoe penggeseran bacut-bacut. Alhamdulillah. Pre seulang antara wafeuet Rasulullah ngon jinoe 1400 sekian thon. Kareh lagi. Seulang antara Nabi Isa dengan lahir baginda Nabi, 571 thon, hampir tiga kali lipat. Seuharôh jih meunyoe uroe jih 571 thon lagée nyan memang rusak akhlak manusia, meunyoe jinoe adalah lhée goe teuk rusak. Pakon? Karena masa jih telah lama dan telah jarak berlalu. Tetapi insya Allah gohlom troh bak tingkat nyan ko. Gohlom troh bak tingkat nyan rusak nyang sampai jih kira-kira gadôh akidah. Walaupun sidroe dua na menyatakan itu adalah salah Islam dan hana beutôi agama. Ha, laén bab sidroe niko. Dengan karena yang demikian, maka adalah Rasulullah han troh bak tingkat nyan. Dan geutanyoe wajib tayakini nyang bahwa akidah lagée nyan neupeuselamat lé Allah. Penyebabnya pakon? Rasulullah habéh umu, wafeuet, sahabat nyang tangani. Sahabat meuninggai, tabi' nyang tangani. Tabi' meuninggai, tabi' tabi'in nyang memang melanjutkan. Tabi' tabi'in meuninggai, ureuëng miyueb nyan melanjutkan. Demikian pula, demikian pula, han troh bak tingkat geutanyoe meunoe soe tukang lanjut. Sama dengan adalah silsilah. Tali nyang na kait meungkait sehingga sampai kepada memang sahabat, sampai kepada Rasulullah, itulah sebagai geulantoe. Maka neupeugah lé Nabi adalah ureuëng nyang teumpat lôn keubah iéleumé lé lôn singoh bak uroe akhirat, neupeugah lé Allah Taala, nyan keuh geulantoe Nabi. Sehingga geukheun, "Al-ulama'u ummati," ureuëng bak ujong zameun nyang na neubi iéleumé Allah lé Allah Taala, iéleumé agama, kan nabi, lagée memang mutu nabi dan ureuëng awai niko. Hok rot sama niko. Hok rot sama, kon droeneuh nyoe nabi dan kon droeneuh nyoe rasul, tukang peuseulamat, tukang jaga dan tukang peurunoe umat. Meunyoe kan nabi lagée nabi nyang awai, ureuëng nyoe lagée nyoe tukang peurunoe, itanyoe tukang peurunoe. Nyang keudua, meunyoe ureuëng jih meuteumé risiko, itanyoe pih musti teurimong risiko niko. Nyan jahan niko. Nabi adalah risiko di dalam neumé. Jinoe meunyoe hana teurimong risiko, sama dengan hana cok pusaka niko. Tetapi risiko nyan pakri sama ngon risiko jih, hana sadup. Pakon? Karena adalah risiko Rasulullah lebih tinggi. Karena dalam ilmu Allah, Rasulullah sanggup bertahan. Risiko geutanyoe agak ringan daripada nyan. Pakon? Karena teumpat Allah, teumpat geutanyoe Allah Taala maklum leubeh banyak patah hai teuk niko. Berhubung karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, ini adalah garis biasa. Sudahkah hanya para rasul yang meuteumé risiko? Kalaulah para umat, umat daripada umat Rasulullah, Bilal bin Rabah. Kalon umat Rasulullah, para-para sahabat nyang laén nyang zeub. Kalon para sahabat laén, ureuëng-ureuëng mukmin kira-kira nyang ipeujra. Sebagai Rasulullah, sebagai po syariat meurisiko, dan umat Muhammad juga sebagai ureuëng nyang teurimong amanah Rasulullah juga meurisiko. Kalau demikian, bak watée nyoe jinoe pakri, nyang po, nyang peurunoe agama meurisiko, dan geutanyoe nyang kira-kira anut Islam bacut pih meurisiko. Han jahan niko. Meurisiko niko, peue atra risiko. Tentu hal-hal nyang teuanggab jeuet keu risiko niko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, paling ubit risiko adalah dikucilkan di dalam pandangan dan dalam perhitungan. Meurihina niko. Meurihina ureuëng Islam niko. Sehingga kadang-kadang iteubiet suara nyang bahwa Islam salah satu daripada alat untuk menghalang-halangi kemajuan dan memang manusia itu memang lebih carong. Pakon? Karena adalah ngon karena aturan Islam itu terbatas. Sedangkan aturan yang dimiliki oleh manusia itu bebas. Terbatas dalam hukum Islam itu menunjukkan yang bahwa Kon kira-kira jih huköm nyoe ka tinggai ngon zameun. Tetapi terbatas dalam hukum Islam karena adalah memang itulah luang lingkup kerja.